Ihi, inebgi n wass-agi nniɣ-awen-d d akken ad nesɛu inebgi d acennay, c'est un chanteur, icennu akken iwata lḥal s teqbaylit, s tmaziɣt. D acu diɣen akin d acennay ɣef tmaziɣt, diɣen akin c'est un chanteur engagé, c'est un chanteur diɣen akin icennu ɣef kullec, ɣef JSK, am leɛwayed, ɣef ayen, ɣef aṭas n temsal, imi d-nniɣ kan akka JSK, ass-agi ihi yeffeɣ-d isalli d akken azekka timlilit deg wazekka, les 16e de finale, aḥric wis 16 n tbuqalt n Lezzayer, la Coupe d'Algérie, la JSK ad turar deg wannar n Ɛumar Ḥamadi di Buluɣin u s yimferǧen-ines zdat terbaɛt ilmeẓyen n Qsenṭina. Voilà. Saɛid Ksas, acennay-nneɣ, d inebgi-nneɣ i wass-agi, azul fell-ak a Dda Saɛid, anṣuf yes-k u tanemmirt imi d-terriḍ i leɛraḍ-nneɣ. Azul fell-ak, ad iniɣ azul merra i wid i ɣ-d-yettwalin s umata, ad sen-iniɣ señores, señoras, chicos y chicas, buenas tardes u buenas noches. Buenas noches. Nekk taspenyulit ur thedder ara Dda Saɛid. Ssneɣ kan kra n les mots, mais bon. Keččini, justement, atan ad nekcem direct kan akkagi, am akken qqaren, ɣef wayen i fad nemmeslay ass-agi, mi tesɛiḍ aṭas n tezlatin, ula dɣa tizlit ahat gar tneggura i yettwassnen, i ḥemmlen aṭas lɣaci, Los Sordos. Los Sordos, imeɛna s teqbaylit, Iɛeẓẓugen. Iɛeẓẓugen. Amek i d-truḥ l'idée akka txemmeḍ akkagini s taqbaylit akked l'espagnol? Tessneḍ tispenyulit neɣ kan akka, amek? Non, taspenyulit ɣriɣ-tt. En même temps, yella yiwen n lweqt akken ncennu f tmaziɣt, enfin, llan icennayen cennun akka f tmaziɣt, s teqbaylit i Leqbayel. Tura yewweḍ-d lawan, taqbaylit ur ilaq ara ad necnu fell-as kan deg la Kabylie neɣ akkaya. Ilaq ad teffeɣ ciṭuḥ, s'il le faut, s l'anglais, ilaq leǧnas nniḍen ad ẓren uguren-nneɣ, ad ẓren acu nesɛa, ad ẓren amezruy-nneɣ, ad ẓren ula dɣa s tutlayt-nsen, idles-nneɣ, puisque ur ssinen ara tamaziɣt. Voilà. D ayen igerrzen s waṭas a Dda Saɛid, justement, tizlit-agi-nni. Ad d-iniɣ kan keččini, imi ad d-nuɣal ciṭuḥ ɣer zik, keččini tluleḍ deg At Xelfun i s-qqaren i taddart-nwen, di lwilaya n Bumerdas tura. Ɣas ulamma zik tettekka ɣer Tizi Uzzu qbel ad tili Bumerdas d lwilaya. Donc At Xelfun tura diɣ akken rran Ceɛbet Lɛaman. Rran Ceɛbet Lɛaman. Bon, ad d-nini At Xelfun, imi d At Xelfun i d ameslay n tmaziɣt, Ceɛbet Lɛaman, ur ẓriɣ ara ansi d-yekka. Akka, timura yaxi llant akk, llant ayt. Yesɛa lmeɛna neɣ ur yesɛi ara? Ur ma ẓriɣ akk lmeɛna-nnes akk. Ma Ayt Xelfun, nekkni seg zik nella dinna, umbeɛd avec l'arabi, mi ɛerben akk lweqt-nni. Annect-agi ttseqsayeɣ, d acu lmeɛna Ceɛbet Lɛaman-agi, ma yesɛa kra lmeɛna, ma existi, neɣ semman-t kan akkagi? Ur teɛraft nekk cwiya kan. Voilà, At Xelfun, ɛla xaṭer ama akkagi ad d-neddem, par exemple, aṭas n yismawen iɛerḍen akkagi ad ten-nerr. Ay terran Bni, Bini akk. Tura Bni, at iban, atan iban, At Yanni, beqqun ad qqaren Ben Yanni, maɛlic, ad nekkni neqqar-d At Yanni. Mi ma teddmeḍ akkagi taɣiwant, ma sbeddin akk isem, am tagi tura At Xelfun, rran-tt Ceɛbet Lɛaman. Lukan tusa-d kan deg yisem n tɣiwant, maɛlic. Ula d lɛibad. Lɛibad wwin-d wiyaḍ. Wwin-d wiyaḍ, bɣan ad beddlen akk, toute une région bɣan ad tt-beddlen. Ad tt-rren. Bon, akken yebɣu lḥal, nettsellim meṛṛa ɣef imezdaɣ, ad nini n At Xelfun i ɣ-d-yettwalin, neɣ Ceɛbet lxedma ad nini. Ceɛbet Lɛaman, neɣ Ceɛbet Lɛaman, At Xelfun. Donc, azul. 40 000 habitants i yellan. 40 000 imezdaɣ. 40 000, 20, enfin, environ 40 000. Donc, on est les remparts, on est les remparts à la Kabylie. Tamdint tamecṭuḥt. Ah, meqqret, 40 000 habitants, meqqret aṭas. Et voilà, on va dire, tamdint tamecṭuḥt. Voilà, c'est un petit, dans le sens, bien sûr. Puisque tezga-d gar Bumerdas, Tizi Uzzu, gar temdint n Tizi Uzzu, temdint n Bumerdas, gar-asent, am akka d-tiniḍ, Iɛeẓẓugen, At Xelfun. C'est des villes, mais di lwilayat-agi-nni i d-nuder. Alors, donc, n At Xelfun, keččini, bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ kan, a Dda Saɛid, imi ẓriɣ d akken tura d-awḍeɣ, d akken tebdiḍ ccna, ladɣa aḍebsi-inek amezwaru, imi teqqareḍ d acu nettnadi nekkni s warrac, tessufɣeḍ-t-id deg useggas 1992. Donc, uqbel 1992, d acu i k-d-ifkan akkagi? Est-ce que telliḍ tcennuḍ si zik, tḥemmleḍ ccna, tettaruḍ tamedyazt, neɣ d acu i k-id-yewwin akka i wakken ad tuɣaleḍ d acennay? Voilà. Akken ad uɣaleɣ les années 70 déjà. Les années 70 arma d 80 akkaya. Sɛiɣ, yella gma meqqer fell-i akkaya. Souvent, avec les événements-nni yellan f teqbaylit, f tmaziɣt, et cetera. Iḥekku-d aṭas ɣef Ferḥat Mhenni. Mhenni, Mhenni, Ferḥat Imaziɣen. Ferḥat Imaziɣen, Faysal. Umbeɛd, sma avec le mouvement 80, ḍrant aṭas n temsal i yeḍran akka. Umbeɛd, dinna, ccɣel, j'ai pris conscience, j'ai pris conscience akka. Llant aṭas n leḥwayeǧ i nwala, i neẓra. Donc, gar leḥwayeǧ-agi, tin ahat yesɛan azal d ameqqran, c'est que d aḥulfu-inek belli k-id tamaziɣt, leqbayel ttwaḥeqren di Lezzayer, d annect-agi k-id-yewwin, c'est l'engagement-inek ɣef l'identité berbère. Raison de plus, lliɣ xedmeɣ di Alger, lliɣ xedmeɣ di Alger, tella une différence, yella lferq akka, même deg lxedma deg l'administration, ce qu'on appelle le terrorisme administratif, akka, il y a le dossier, et cetera. Yella, llan. D ayen i ɣ-yeǧǧan akka nufa-d iman-nneɣ deg la chanson-agi tamḥaddit akka. Malgré en 92, en 92, bdiɣ avec, enfin, c'est des chansons un peu sociales akka, ya. Et puis avec les événements, avec les événements, chaque fois nekcem. Ladɣa aḍebsi-agi, donc, d acu nettnadi nekkni s warrac, seg wass n 92, tenniḍ, donc, tecniḍ aṭas n tezlatin yeɛnan akkagi timetti, la société, sociale et tout. D acu kan, deg useggas 2000? 2000, xedmeɣ, cfiɣ i wass meẓẓiyeɣ, deg ubrid tuta, wwin-iyi ssnasel deg ufus, seqsan-iyi ansi d-kkiɣ. Cfiɣ i wass meẓẓiyeɣ, daxel uḍebsi-agi, cfiɣ i wass meẓẓiyeɣ. Tizlatin, diɣen akin kif kif. Llan tlata folklore, llan akka social, deux chansons d'amour, llan tlata c'est engagé. Yiwet xedmeɣ-tt f Dda Lmulud, Rebbi ad t-yerḥem. Tayeḍ, idurar n Ǧerǧira, yes-wen ttzuxxuɣ, irgazen s rukza fell-awen ttruɣ. Tayeḍ, cfiɣ i wass meẓẓiyeɣ. Cfiɣ i wass. Gerrzent mliḥ, mliḥ. Muqel kan iman-ik dihin, mačči Ceɛbet Lɛamel akka i d-nettwali. Deffir-k. D tina kan. D tagi, yaxi, yaxi. Ad nettsellim akk fell-asen, At Xelfun. Nettsellim fell-asen, At Xelfun, allez, At Xelfun. Ad d-nini kan At Xelfun n Bumerdas, ɛla xaṭer mačči d At Xelfun n Tizi Uzzu, mačči d At Xelfun, diɣen akin i d-yefkan acennay ameqqran diɣ, Zeddak Mulud, ula dɣa imi nessaweḍ sslam, wa d-nesmekti d akken ad yecnu ass n 15 di mars-agi-ni di La Ombra di Lpari. Voilà, donc, ula d kunwi dinna ladɣa di tama qrib At Xelfun neɣ Ceɛbet Lɛamel, ar tama n At Ɛemran, i wakken neqqar di Bni Ɛemran. Aṭas icnayen i yellan, yella yiwen ucennay diɣen akin nettsellim fell-as, mi icebbeḥ Rebbi, ur yessaweḍ ara d akken ahat, ur ẓriɣ ara lɣaci ma ssnen-t aṭas, aṭas, ɣas ulamma aṭas n tezlatin i yesɛa, wagi d Cergi, acennay Cergi. Ah, Cergi, Cergi c'est un ancien, mlileɣ déjà ussan-agi iɛeddan, nexdem une semaine culturelle, nruḥ ɣer Ṣṣeḥra Ilizi, xedmeɣ akka yis akkaya. Yesɛa aṭas, yesɛa aṭas, c'est un ancien, simplement, netta ur ẓriɣ ara. Aṭas, en tout cas, ayɣer ala ma yesɛa les clips, ad ixdem les clips, ad iceggeɛ avec plaisir, ayɣer ala, ula dɣa tenniḍ-iyi-d yesɛa aṭas n tesfifin neɣ les albums, ugar n 10, donc nettsellim fell-as. U yella diɣen akin yiwen ucennay diɣen n tama-nwen, ad ɛerḍeɣ kan ad d-nawi yiwen ubruy di tezlit-ines uqbel ad naweḍ ɣer tezlatin-inek. Ruḥ kan. Ɛli Ɛmi. Ya Ɛli Ɛmi. Ṣewwer-itt ma tebɣa. Maɛuci. Nekki ul-iw umiɣ. Donc, Maɛuci, mi nessaweḍ sslam, ma yettwali-aɣ-d lawan-agi, yiwet n tezlit tecbeḥ mliḥ, mliḥ. Zemreɣ ad k-iniɣ tizlatin, aṭas n tezlatin am tigi, surtout ilmeẓyen-agi nneɣ n tura, ssnent-tt, ma ur ẓrin ara wi t-id-yettɣennin. Am tezlit-agi tura, aṭas n tikwal nsell-as i ṛṛadyu, nsell-as deg winat isem-is di tmeɣriwin, les disc-jockeys neɣ tilawin, imi kkatent zik urar lxalat, ma ur ẓrin ara wi tt-id-yettɣennin belli d Maɛuci. Ulac la continuité, ikemmel ara, yeḥbes, yexdem tayi, mbeɛd, ccɣel, il a arrêté, neɣ je ne sais pas. En tout cas, nettsellim fell-as imi d yiwen waryaz yesɛan azal d ameqqran, diɣen akin, c'est un intellectuel diɣen akin, yexdem les études universitaires. Ɛli Ɛmi, tizlit icebḥen s waṭas, nettsellim akk ihi ɣef At Xelfun. Alors, ma tebɣiḍ tura, Dda Saɛid, uqbel ad nemmeslay akk ɣef lecɣal-nni engagé merra, ad naweḍ ɣer uḍebsi-agi aneggaru n 2013 i d-tessufɣeḍ s Liyindi, d aḍebsi nezmer ad nini ahat engagé i tazwara mi d taggara. Ata lqeḍ tuqamum. Tebɣiḍ akka, tebɣiḍ akka. Niweḍ la limite, tiweḍ la Kabylie. Tewweḍ tidi ar yiɣes. Dayen, la Kabylie, n'en peut plus. Ilaq ad iniḍ akka neɣ akka. Pacifiquement, bien sûr, il faut revendiquer kullec pacifiquement, mais nniɣ-ak, ulac tinna, wissen akka. Wissen, neɣ ad tagadeḍ. Nekk, ba oui, d annect-agi. Ula dɣa deg uḍebsi-agi n 2013, tsemmaḍ-as Los Sordos, Anda d tizlit-agi ladɣa imi txedmeḍ le clip, imeɛna-s Iɛeẓẓugen. Tagi daɣen c'est une chanson engagée, d tazlit tamḥaddit, anda tettmeslayeḍ belli ki nekkni nxeddem, nettnaɣ, neṭṭalab, mais wid yellan, wid i ɣ-d-iqublen d Iɛeẓẓugen. Voilà. Am win iheddren i lḥiḍ. Diálogos con sordos, guerra con las manos, he perdido mis sueños. Akka, nettmeslay d Iɛeẓẓugen, ifassen-nneɣ d ilmawen, mbeɛd xlas, ayen i nessaram akk iruḥ akkaya. Iruḥ. D'accord. Telha mliḥ tizlit-agi, justement, c'est le premier clip i ma d-nesga, neɣ ciṭuḥ n lweqt kan. Donc, ma tebɣiḍ ad s-d-nsel i clip-agi, s yak ad nuɣal, ad neṭṭef, ad nwali, ad neṭṭef isawalen, ad nwali des extraits kan n tezlatin n l'album-agi. Voilà. Donc, ihi wakken ad ken-id-smektaɣ kan, ma tebɣam ad ɣ-d-tessiwlem, c'est le 0892 683 600. Isawalen-nwen dagi i Fransa, i tmurt n Lezzayer neɣ i tmurt n Kanada, 00 33 892 683 600. S ttawil n Skype, Berbère Télévision. Neɣ ma ulac, ad tkecmem ar la page Facebook n tedwilt, ad truḥem kan ar Facebook, ad tarum Ddunit d afares, Berbère TV, ad tceggɛem les messages-nwen, ara d-ɣreɣ s lferḥ d ameqqran. Tura, akka i yettwaru ihi Ddunit d afares, Berbère TV, tanemmirt i Farid Saḥel, ara yeddun yid-neɣ si tura alamma d taggara n tedwilt-agi tamezwarut Ddunit d afares i wass-agi n lexmis. Saɛid Kessas i d inebgi-nneɣ ass-agi-nni, d acennay, d acennay yebdan ccna akka deg useggas n 92, tlata n tesfifin, taneggarut ladɣa 2013, c'est un album que des chansons engagées, ula dɣa yiwet deg-sent, Los Sordos, s teqbaylit, akked iɛennakin s tespanyulit, ad tili meṛṛa i lmend-nwen, ad s-d-nsel i clip-agi, syin akka ad nuɣal i wakken ad nesqerdec awal yid-s ɣef tezlatin-nniḍen. Diálogos con sordos, guerra con las manos, perdido mis sueños, perdido mis sueños. Diálogos con sordos, guerra con las manos, perdido mis sueños, perdido mis sueños. Nettmeslay d Iɛeẓẓugen, ifassen-nneɣ d ilmawen, tagrawla s yeblaḍen, tagrawla s yeblaḍen, tagrawla s yeblaḍen, tagrawla s yeblaḍen. Ur d-tuqiɛ deg-wen ma temmutem, ur d-tuqiɛ deg-wen ma teddrem. Nous sommes des étudiants, nous voulons sortir du néant, nous sommes pas des vagabonds. Nous sommes des étudiants, nous voulons sortir du néant, nous sommes pas des vagabonds. Nous sommes pas des vagabonds. Stop, stop, monsieur le président, au moins tirez à blanc. Stop, stop, monsieur le président, ce ne sont que des enfants qui crient liberté, droit, démocratie, Lḥuriya nsani, où va le pays ? Pasamos unos años, luchamos por derechos, luchamos por libertad. Pasamos unos años, luchamos por derechos, luchamos por libertad. Luchamos por libertad. No soy Che Guevara, no soy Pancho Villa, vivo en África, al norte de África, Numidia, las Canarias, el país de Masinissa, el país de Masinissa. Ur nezmir ara ad nettut Ulma d-taweḍ tefsut, mmektayeɣ-d yiwet n tmeṭṭut, ur zmir ara nettut. Ulma d-taweḍ tefsut, ttmektayeɣ-d yiwet n tmeṭṭut, ttmektayeɣ-d yiwet n tmeṭṭut, nɣan-as mmi-s zdat n uxxam-is, nɣan-as mmi-s zdat n uxxam-is. Wid ineqqen banen, nzan ula d atmaten, ass-a aṭas i ggujlen, Kenza d yiwet seg-sent, Kenza d yiwet seg-sent. Diálogos con zurdos, guerra con las manos, perdido mis sueños, perdido mis sueños. Diálogos con zurdos, guerra con las manos, perdido mis sueños, perdido mis sueños. Nettmeslay d iɛeẓẓugen, ifassen-aɣ d ilmawen, tagrawla s yeblaḍen, tagrawla s yeblaḍen, tagrawla s yeblaḍen, tagrawla s yeblaḍen. Ur d-tuqiɛ deg-wen ma temmutem, ur d-tuqiɛ deg-wen ma teddrem. Los Sordos, d tizlit icebḥen s waṭas sɣur Saɛid Kessas, c'est une chanson engagée, Iɛeẓẓugen, imeɛna-s s teqbaylit, Iɛeẓẓugen, mačči d tamdint Iɛeẓẓugen, mais Iɛeẓẓugen n tidet, imeɛna-s d wid d-iqublen, nezmer ad nini ahat ddula neɣ d igad akka i meṛṛa yellan di politique, di tsertit, ma ṭṭalaben lɣaci, neɣ agdud ad iṭṭalab leḥwayeǧ, tiɣawsiwin, adabu ur t-id-yettwali ara, t-id-yettqabal s rrṣaṣ neɣ s wayen nniḍen. Donc, Dda Saɛid, tura, tizlit-agi la k-tebɣiḍ ad t-id-ternuḍ fell-as? Neɣ ma ula ad nebdu les extraits di l'album-agi n 2013. Ad nesɛeddi les extraits, sya kan ad teqqareḍ, ad d-tenniḍ un petit résumé ɣef myal tizlit, ad nsel i l'extrait tizlit-agi tamezwarut. Teggulem fell-aneɣ, ur nṣubb ur nettali, tleɛbem yis-neɣ ilqafen, ass-agi am iḍelli. Teggulem fell-aneɣ, ur nṣubb ur nettali, tleɛbem yis-neɣ ilqafen, ass-agi am iḍelli. Tamurt-nneɣ d agerruj, teǧǧa mmi-s d agerbuz. Tamurt-nneɣ d agerruj, teǧǧa mmi-s d agerbuz. Baqi ad iliɣ d anaẓur, awal-iw yeqqaz ur yettruẓ. Awal-iw yeqqaz ur yettruẓ. Dda Saɛid, tizlit-agi tettban telha mliḥ. Dommage ur s-texdimeḍ ara le clip, ilaq ad s-txedmeḍ le clip, ilaq ad s-txedmeḍ akk les clips, imi lhant i meṛṛa. Donc, tizlit-agi, nefhem déjà deg wayen akka mi nesla, di cwiṭ-agi mi nesla, nefhem kullec, nezmer ad nini. Lukan dommage, lukan yewjed le clip-nnes, ad nsel akk imeslayen, ila, akka, ɣas ruḥen-d les couplets, tisfift-agi-inek, ad teslen. Les couplets-ines déjà, ila couplet aneggaru, deg ul, tebɣam ara ɣ-tenɣem, aṭas imi nemmut, tebɣam ara ɣ-tenɣem. Aṭas imi nemmut, ttfuḥun-d idammen, kul mi ara d-taweḍ tefsut. Nekni ifassen-nneɣ d ilmawen, kunwi s rrṣaṣ i ɣ-tessusufem, mi sliɣ iḍan sseglafen, ẓriɣ wwḍen-d yimcumen. Ẓriɣ wwḍen-d yimcumen, ak yeɛfu Rebbi, donc, le clip-nnes, il est, normalement, d-yewjed akka, donc, 15 jours, neɣ acu, donc, tagi, toujours il est en montage. Icbi Rebbi ɣef wayen yeḍran akk deg useggas n 2001, tafsut taberkant, amek ilemẓiyen nennuɣ imehra deg-s, d acu, malheureusement, am akken k-qqaren, aṭas diɣen akken i yemmuten. Llan di tqara, imdan uɣalen d isɣaren, yes-sen tceɛlem times, kkren-d ass-a ula d imɣaren. Si Muḥend U Mḥend yenna-yas. Enfin, tu vois, on utilise les jeux, akka-gini, ça va donner l'envie, justement, wid d-iswalin ad d-aɣen, wid ahat i mazal ur d-uɣen ara l'album-agi, ad t-id-aɣen. Alors, ad nsel i le deuxième extrait, tizlit tis snat. Tikli iḍ d wass. Cfiɣ i 80 d aseggas imeḥbas. Tɛeddin iseggasen, tikli iḍ d wass, tafsut taberkant, d aseggas imeḥbas. Fehmeɣ agdud mi d-yekker, ẓriɣ aṭas i yettwaḥqer. Fehmeɣ agdud mi d-yekker, ẓriɣ aṭas i yettwaḥqer. Agugam s mi d-yehder, ẓriɣ aṭas ay yenṭer. Agugam s mi d-yehder, ẓriɣ aṭas ay yenṭer. Alors, Dda Saɛid, tizlit-agi, acu ara d-tiniḍ fell-as? Agugam, asmi d-yehder, agugam, asmi d-yehder, ẓriɣ aṭas ay yenṭer. Aṭas ay yenṭer. Yettma ma taweḍ tfidi ar ya, uya d agugam yuɣal armi d-yehder. Dayen, tiweḍ ar ya. Tellement iqerreḥ-it. Akka. Tiyi, lliɣ xedmeɣ d le folklore. Iseggasen iɛeddan lliɣ xedmeɣ d le folklore, abrid-ayi, j'ai changé, uɣaleɣ xedmeɣ un peu le rock progressif, quoi. Tella tina Lost Soldiers, ça fait du country music. Tiyi, c'est du rock progressif. Akka, justement, puisque le message, il passe, quoi qu'il arrive. Il passe vers les jeunes, vers les imeqqranen, voilà. Mais avec des belles musiques, des musiques bien travaillées, belles mélodies, bien travaillées, akka, le message, yettɛeddi. Ruḥ xedmeɣ aṭas, xedmeɣ aṭas f ilmeẓyen-ayi, ttḥessisen aṭas ayen nniḍen. Mbeɛd neqqar nekni la musique-nneɣ anida-tt, anda-t uẓawan-ayi neɣ nekni, les jeunes ttḥessisen ṛṛay, ttḥessisen un peu ayen akka, malgré aẓawan, la musique elle est universelle akka, mais ilaq ayla-nneɣ ad iqem. Ur itett ara ayla-nneɣ, ilaq wiyaḍ ad slen i wayla-nneɣ. Ru nekk, aẓawan-ayi, enfin, la musique en général, ccɣel ɣur-i, c'est une éducation. Je fais très attention, ma xedmeɣ une chanson, xas ma, enfin, ma yezmer ad tesleḍ, un jeune, ma yella meẓẓi, ad yaf iman-is daxel, malgré l'âge-nnes akkaya, mu yesfayed d les paroles, la musique, ad tili douce, ad t-id-tejbed, c'est toute une éducation. D tidet a Dda Saɛid, d tidet. Alors, donc, Farid Saḥel, ad nsel ihi i l'extrait n tesfift tis tlata, donc, d Saɛid Kessas, u ad nemmeslay diɣ fell-as. Am win yeqqes yezrem, yettaggaden iseɣwen. Am win yeqqes yezrem, yettaggaden iseɣwen. Amcic yugad ircen, si tmurt yebɣa ad yerwel. Amcic yugad ircen, si tmurt yebɣa ad yerwel. Ddunit qeḍɛeɣ layas, ddunit qeḍɛeɣ layas. Ɛyiɣ deg iman-iw, ɛyiɣ deg iman-iw. Demma ẓrant wallen-iw, ɛafeɣ ula d imeẓẓuɣen-iw. Yettawin yir lehdur, yir asul-iw yeččur. Awal ɣur-k. Nekkini tellement ɛǧebت-iyi-d. Tayi ur sɛiɣ acu d-iniɣ deg-s. Tayi ma tesbeɛ nekkini. Déjà tenniḍ tḥemmleḍ-tt, c'est la préférée yezlan. Aṭas, aṭas i d-yeqqaren ayen ur texdimeḍ ara deg l'album tamezgarut, akka kan, non. Neɣ tizlatin nekki, ccɣel yiwen ma yesɛa arraw-is, arraw-is. Bah oui. Il peut pas faire la différence. Il peut pas faire une différence. Ccɣel akken d-neqqar, afennan mačči kan anaẓur, s-nedɛa-t-id s tmaziɣt, s teqbaylit, anaẓur, les œuvres-ines, ttekkit d arraw-is diɣen, d arraw-is. Ur tezmireḍ ara, on peut pas faire de différence. Yuha-d Rebbi asma yiwet, une chanson de Fiari Lɛali, ccɣel am akken telseḍ-as llebsa, yiwen ur s-telseḍ ara mliḥ, wa telseḍ-as mliḥ. Tezmer ad txedmeḍ-as tiga txedmeḍ akken iwata lḥal, tagi-nni ad ǧǧeɣ cwiṭ deg-s. Anaẓur n tidet, en tout cas, d tagi lxedma-is. Ad nwali lklip, isem-is, l'extrait-agi nniḍen, i wakken ad nuɣal ad nwali lklip ar deqqal. S lebɣi-w ur d-kem-ǧǧiɣ, ɣriɣ ula ayen i d am-d-fkiɣ. S lebɣi-w ur d-kem-ǧǧiɣ, ɣriɣ ula ayen i d am-d-fkiɣ. Ad kemmleɣ kan deg lhemm-im. Xas akken d kemm rǧiɣ, yiwwas yid-m ur tezhiɣ. Xas akken d kemm rǧiɣ, yiwwas yid-m ur tezhiɣ. Alors, évidemment, yelha ciṭuḥ uɛeqqa n lemleḥ akkagi i tesfift. Ilaq. La cerise sur le gâteau, d tizlit-agi ɣef tayri i d-terniḍ akkagi-nni di tezlatin-agi akk engagé. Xas akka nekni tura nxeddem tizlit tamḥaddit neɣ nesɛa am nekni am medden. Ulawen. Am ulawen, nesɛa ulawen, nḥemmel, balak ur nkerreh ara. Voilà. L'essentiel yiwen ur ikerreh ara. Nesɛa ula, nḥemmel akken i ḥemmlen wiyaḍ, d imḥaddiyen, balak mačči am wiyaḍ. Ayen igerrzen s waṭas. Tanemmirt tameqqrant a Dda Sɛid, teslam dihi i tezlatin-agi akk i yellan deg uḍebsi-agi-ines i d-yessufeɣ 2013, anda s-yeqqar Los Sordos. Ameddakel-nneɣ Farid Saḥel ad d-iheggi lklip wis sin anda s-yeqqar Cfiɣ yiwen wass meẓẓiyeɣ. Uqbel ayagi kan ad d-ɣreɣ les messages i d-yewwḍen di Facebook kan s lemɣawla. Donc, Naṣer di Buzgan, netta k-yeqqar tanemmirt ɣef ucennay-agi, icna akken iwata lḥal, ad isɛeddi azul ameqqran meṛṛa i twacult Messawi, d likuza-ines, d yimdukal-is, u yettmenni daɣen akin bon week-end i kečč a Ṛedwan. Tanemmirt tameqqrant a gma-tneɣ. Ad d-rnuɣ le message-agi nniḍen, weltma-tneɣ Farid Saḥel, Sofia, ad k-teqqar, vous répondez pas sur Skype. Donc, ameddakel-nneɣ Farid Saḥel, yezmer lḥal ur iwala ara Skype, ɛla xaṭer ma txeddmeḍ la régie, des fois, twaliḍ les caméras, le son, aṭas n leḥwayeǧ. Donc,